President William Ruto nĩwaumĩlaa kũtinia ũneeni wa mĩtũkĩ ĩtina wa kwonekana ũla waĩ Seneta wa Baringo Gideon Moi aiweta kana ti we weka ĩndĩ nũmanthanĩte na ndongoi kauta kĩeleelo ne kĩmwe kumya nthĩ ya Kenya ũkyanĩ na kũmĩtwaa kĩwango kĩngĩ. Aneene ũthaithinĩ wa ũtanĩa myaka 70 wa kanisa wa AIC Ziwani mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, o tondũ mũandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo ũkũtũelesya. Yĩ kũtanĩa myaka 70 ya kanisa wa AIC Ziwani vaa Starehe Boys mũsyĩnĩ wa Ilovi. Na ũmũnthĩ mwini nĩ President William Ruto, na wathi ũla wendete nĩ ũla waũtũmĩte mũno nthĩnĩ wa kambeini syake. Bwana u sehemu, rafiki yangu wewe. Na vaa savalĩ yake akĩelesya kana ĩnaĩ ya kũmantha ndongoi, kũmanya ũndũ nũvetanga Kenya kuma nthĩ sya ũkya kana third world country na kwambata kĩwango kĩngĩ. Ruto easya kana nũneenete na ayumbe mbee wa ĩlungu ya 80 ĩũlũ wa ĩana ya ambunge ma Kenya, akĩmaelesya ĩũlũ wa mũvango ũũ na ti mo me oka. Nũneenete na ndongoi ingĩ ta ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga, vamwe na mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, na ĩndĩ ĩso yĩ ĩthei Gideon Moi, na aelesya kana ndekũũngama, nũkũendeea na kũkony'a ndongoi ingĩ ĩũlũ wa mũvango ũũ, ũndũ ũla ũte na mũyo kĩndũ ngalĩkonĩ ya ũlei. Nimezungumza na viongozi wengi katika taifa letu la Kenya. Nimeongea na wabunge almost 80% of parliament, one on one, to explain to them how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders until we come together so that we can take this country to be a first world country in our lifetime. Nĩwasya kana Kenya nĩtwĩte yĩ na ũkya kwa ĩlungu yĩasa, na ve vata ya kũkwamũka na kũsonga mbee, mũvango ũla ũkũweta kana ũvanĩĩe kwĩanĩw'a nthĩnĩ wa myaka 30 yũkĩte. We have been in the third world for far too long. We have had our fair share. It is now time. And by God's grace, by the effort of our hands, by the blessing of our plans, and the energy and unity of the people of Kenya, we want to move this country from a third world country to a first world country in the next 30 years, by 2055. Nĩwamina na kũvũthĩĩsya ala wameta ta athoma kana ala mataĩkĩĩaa ndeto syake. Na mimi naomba Wakenya, najua mambo yakisemwa kama vile nimesema, tuko na Thomas wengi. Tuko na manabii wengi wa uongo. Wakati tulisema tutajenga manyumba, walisema haiwezekani. Wakati tulisema tutakuwa universal health coverage, walisema haiwezekani. Mimi, I want to tell you, the people of Kenya, we have what it takes. We have the ideas. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.